Kemana kita? Coy. Halo. Oke. Hari ini kita mau ke apa namanya? Purwakarta. Purwakarta, guys. Ngapain? Main kita syuting, syuting. Oh, syuting. Anak angin. Ini masalah sih. Oke, Bang Arif, sekarang mau kita kemana, Bang Arif? Mau kemana kita? Bandung, Bandung. Mana kayak yang enak? Ke Jogja. Bang, kawin sama orang luar, Bang. Bang MC, jadi kita mau kemana nih, Bang? Ini saat ini kita mau menuju lokasi acara. Di mana? Sekarang kita lagi di Purwakarta. Kita palang pintu di Purwakarta. Wah, Sombong amat. wah, mantap tuh. Iya. Jadi mah kita mah bukan cuma palang pintu, Bang, di sini mah. Terus ngapain Kita tuh, Bang? dari Polri jauh-jauh cuma mau numpang makan, habis itu pulang. Tujuannya gitu doang. Tujuan utama, Bang? Iya. Ya, sampingannya yang nyari pagar ayu lah. Aduh, yang rada montokan. Ya, minimal yang beginilah. Yang kayak angka 8. Dah bang. Buset, angka 8 mah serem, Bang. Cuma lah angka 8 Arab begini. Iya. Semok di sini. Udah kayak tumpeng gitu. Dah. Oke, Bang MC, makasih. C C C C Allahu Akbar. Selamat datang kepada kami berbahagia. Selanjutnya untuk penjemputan akan dilaksanakan prosesi palang pintu yang akan dipimpin oleh Bapak Haji. Disilakan. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Allahumma salli Allahumma salli wa sallim wa zid wa adim wa an'im wa tafaddal wa barik بجلالك وكمالك على ذين أشرف عبادك أسعد العرب والعجم وإمام طيبة والحرم وترجمان لسان القدم ومنبع العلم والحلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم ذي الشرفين يا رب، ذي الشرفين يا رب، ذي الشرفين يا رب، يا رب كرما وتعظيما ورفعة ومحابة وبرا. ورضي الله تبارك وتعالى عن ذوي الفخر العلي والقدر الجلي ساداتنا وأئمتنا وموالينا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي الحسن ثم الحسين وعن بقية الصحابة وقرابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين والحمد لله رب العالمين. طلع البدر Stop, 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 stop. Emang kenapa nggak di-stopin, Bang? Lah, iyalah, Bang. Abang tahu ini jam berapa? Nggak tahu, Bang. Ini udah siang bentar begini, rame-rame begini kayak mau tawuran, ngapain ke kampung saya? Ya ini, Bang, Nyamperin Bang Daus duduk di kursi persalinan. Buset. Pelaminan Bang. Tak dulu Bang. Siang-siang bolong begini rame-rame. Mana rame banget itu pakai hadra segala. Ngeganggu Bang. Emang apa Bang ganggunya? Ngeganggu di sini banyak nenek-nenek datang bulan. Buset, gua nggak tahu Bang. Tahu sendiri hari pertama mah emosian. Iya. Nah dulu nih gua kasih pantun buat lu Bang. Kayu blondongan, kayu cendane, kayak gue nih abang jadiin bapak. Cakep Bang. Bang, aing mah kagak peduli nih rombongan dari mana mau kemana, tapi kalau lewat kampung aing kudu sopan. Oh jadi lewat kampung abang udah sopan. Lah jelas Bang, abang lewat kuburan aja numpang-numpang. Ilokan abang lewat kampung aing udah jelas ada RT RW-nya main nyelonong aja abang kayak kedebong pisang. Mohon maaf dah Bang, Bang ganteng-ganteng anaknya Bang Kinan. Kalau ngomong sama dia abang kudu patuh. Yeah. Bang mungkin datangnya ayah beserta rombongan kurang berkenan sebelumnya saya ucapin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, kalau abang makan buah kenari jangan abang telan biji-bijinya. Keselak Bang. Gua juga tahu. Ya lanjutin. Bang, kalau emang abang udah niatan datang kemari, ayo pengen tahu Bang apa hajatnya. Lah emang abang gak dikasih tahu sama juragan apa? Kalau gua dikasih tahu, gua gak bakal nanya. Bang ada siang, ada malam, ada rembulan, tentu ada matahari. Bang, Yeah. kalau bukan lantaran Po Ambar yang ada di dalam kagak bakalan Bang Daus sama rombongan datang kemari. Jadi Bang Daus datang kemari lantaran perempuan. Ya iya Bang, ilokan lantaran abang. Waduh, waduh, waduh. Bang burung nuri terbang kawan terbangnya tinggi susah ditangkap. Cakep Bang. Bang abang jauh-jauh datang kemari demi perawan, emang di kampungan abang kagak ada yang cakep. Buset sembarang mana lu kalau kata Bang emang ada yang cakep? Nggak ada, sebenarnya mah banyak Bang. Yang cakep banyak. Banyak. Terus Yang maunya nggak ada. apes. Bang burung nuri jangan ditangkap, kalau ditangkap ntar dia mati. Ya, Bang Ayah jauh-jauh datang kemari bukan lantaran di kampung Ayah kagak ada yang cakep. ya. Tapi lantaran Po Ambar udah nyantol di hati. Wuduh, wuduh, wuduh. Nyantol Bang di hati. Iya, Dikata jemuran. sebenarnya gitu Bang maksudnya. Bisa yang tetangga baru tahu. Ya, Tak dulu Bang, kagak salah Bang beli lemari tapi sayang Bang kagak ada kuncinya. cakep Bang. Bang kagak salah Bang, abang jauh-jauh datang kemari tapi sayang Po Ambar udah ada yang punya. Oh jadi Po Ambar udah yang punya Bang? Iya. Siapa yang punya Bang? Ini yang jelek. Udah ada yang punya Bang, gimana Bang? Pulang lanjut. Oh lanjut. Pulang aja deket. Lanjut Bang, main ceruk kuburan Cina, kuburan Islam biar Bang Daus yang ngajiin. Yeah. Bang biar kagak Po Ambar udah ada yang punya tapi nyari Bang Daus yang bakal jadiin. Di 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 di. Laga sama lagu gedean utang lu. Udah dulu, mending abang ke taman mini daripada abang ke Pangandaran. Maksudnya Bang? Bang, mending abang angkat kaki dari sini daripada abang punya maksud kagak kesampean. Jadi ayah disuruh angkat kaki. Iyalah. Lo angkat kaki. Orang mana sih lu? Orang Poris. Gua mau ngejelekin Poris kampung gua. Maksud gua lu pergi. Diusir, diusir jadinya. Lah iya. Bang ibarat baju kepalang basah masak nasi jadinya bubur. Yeah. Bang biar kata air mati bakalan mana satu jengkal yang nggak bakal mundur. Roman-romannya abang nekat banget. Demi ngamperin Bang Daus duduk di kursi persalinan. Pelaminan. Pelaminan. Nih, begonya dari kecil nih nih. Belum ngopi Bang. Emang yang mana yang namanya Bang Daus gua nggak tahu. Ya salah. Nih, Oh itu. Bang nasi belum matang namanya arang jangan dimakan takut kita sakit. Iya. Bang lihat Bang Daus sudah kayak bintang sinetron sama Yonglek beda-beda dikit. Yonglek, Bang. Katon nggak pakai narkoba. Woi, jadi pedoman anak bangsa. Iya. Bego yang begitu. Gua boleh kasih pantun buat pengantin. Kasih Bang. Bang, khusus buat abang. Bang rambutan nyonya dari Pejaten makan donat minumnya jus melon. Cakep Bang. Bang, saya pengen tanya waktu pengantin. Udah disunat apa belum? Suh. Kalau nanya udah disunat belum Bang? Mau lihat Oke, ini orang rame. Ujung, ujung. ujungnya aja Bang, kasih lihat Bang. Tongolin, ujung Bang, ujung. Ujungnya aja Bang. Bang makan donat sama gulanya kelapa puan matang di pohon. Yeah. Bang soal disunat Bang Daus sudah pastinya yang saya penanya, Po Ambar udah siap apa belum? Po Ambarnya yang belah mana? Udah siap apa belum? Udah ya? Udah. Bang kata tuan rumah kalau makan ambil di dapur sayurnya bayam sambalnya kentang. Sama Bang. Bang Po Ambar mah udah pasti Bang siap tempur. Buktinya kalau tiap malam tidur celentang. Buset, hanya butuh angin-anginan. Serabi baru dibalik. Ya udah Bang, gimana Bang? Bang. Andau sudah disunat, Pak Ambar juga udah siap. Gimana ayah sama rombongan udah pada boleh masuk belum? Entar dulu, Bang, ikan sapu-sapu mati ditusuk dalam kuali, abang kudu masak. Cakep, Bang. Bang, nih palang pintu kagak ngebolehin abang masuk sebelum abang dulu penuhin dulu persyaratan. Oh, jadi ada syaratnya, Bang? Lah, abang nahan hujan aja pakai syarat. Ya udah, Bang, sebutin, Bang, apa syaratnya, Bang? Bang, kuda lumping dari Tangerang kedipin mate abang cari menantu. Cakep, Bang. Bang, pasang kuping biar terang, rubuhin dulu nih ayah punya palang pintu. Oh, jadi ada acara ngebuka palang pintu nih? Jelas ada pantunnya, Bang. Beli dodol ke Ciawi pakai bungkusan daun pisang batu. Cakep, Bang. Bang, kagak afdol ngaku orang Betawi kalau bebesan kagak pakai palang pintu. Betul banget, Bang, kan ada pantunnya juga, Bang. Iya. Bang, buaya mencari makan melatihnya di waktu pagi. Bang, budaya mesti kita lestarikan, kalau bukan kita siapa lagi? Oh. Udah, jangan banyak-banyak. Ini palang pintu acara budaya, bukan burung dara, bukan. Terus abang sanggup, Bang, berbeda punya palang pintu? Bang, kedipin mata cari menantu, abang kudu cerita biar orang-orang pada tahu. Iya. Bang, jangankan ngerubuhin palang pintu nih ya, gua main gejik dari tahu. Tukang. Iya. Kayak tukang balon nih dia nih. Terus sanggup nih beneran? Sebelum lo ngalahin jawara gua pengen tahu dari lo, gua pengen lihat dulu kembangnya yang belah mana. Tahu nih. Nih, Bang. Lu jawara pucet cacingan begini suruh pulang. Kena corona. Makanya lu jangan suka makan sapu-sapu. Anak kelawar, Bang. Coba gua mau lihat permainan lo. Bang, stop, stop. Ntar dicontek sama dia. Lu nggak tahu temen gue di belakang videoin. Siap. Ya udah, Bang, mana, Bang, yang jawara yang gua hadapin, Bang? Lah, gua mah nggak ada yang receh begitu nih. Nih, gua ambil emang dari goa, ya. Jadi udah lama belumut. Sempat gua laundry 3 hari, masih ada sisanya. Bisa dilihat akar gigi, ya. Kasih unjuk permainan lo. Oh, Bang. Serem juga, Bang. Buset, dia melahir juga kagak awek-awek, lompat langsung. Beda dia mah. Terus mana jawara abang? Nah, ini, Bang. Oh, yang halus dulu. Nih, gua ada timpalannya. Nih, Bang. Nih namanya Malika, Bang. Jawara hitam yang saya besarkan sendiri. Kayak kecap. Iya. Jadi di mana-mana nih asal ada dia orang bubar. Lantaran dia sakti, Bang. Bau. Pantes. Orang-orang segan banget, Bang, namanya nyolek dia mukul dia, Bang. Emang kenapa, Bang? Beli. Bang, rawa-rawa dulunya angker sekarang jadi pemancingan. Aneh biasanya lawan jawara yang keker, bukan yang cacingan. Itu ya, Bang, jawara kayak gini bisa kayak cacingan, Bang. Bang, makan es kemul campur roti, enaknya bikin kelapa, Bang. Bang, lu kalau mau ngajak aku, Bang, mantap banget. Jawara. Ingat, ingat. Bininya lagi nunggu bulan. Bang, ayam jago, ayam betina pagar besi buat pantes. Lu boleh jago di mana-mana, tapi kalau sini lu gak pites. Buset, emang lu untung, Bang, di pites, Bang. Bang, ngomong-ngomong lu siapa, Bang? Sengang amat. Belum gua tahu, Bang, gua siapa, Bang. Gua kagak tahu. Bang, udah lumping dari Tangerang ke Tangerang berbaris-baris, Bang. Bang, pasang kuping lu berperang, Bang, kenalin gua, gila, Alvin Apolis, Bang. Sini, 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 sini. Sini. Nggak, gua mau nanya. Ngaku-ngaku apa? Arjuna Poris. Wah, orang Poris. Ini Arjuna Poris begini. Hanomannya gimana? Bang, lu kagak tahu siapa gua? Bang. Bang, kenalin nih gua Akmal Rojali, orangnya ganteng, matanya jeli. Buset. Susah emang kagak cari, tapi kalau ada pantangan buat lari. Lu bang, lu jangan banyak baju bang. Baju hitam, celana hitam, ini bisa berantem bang. Sahrini makan padi, jadi Bang Tayo marah-marah, ayolah. Hei, tetangganya banyak. Ragu nih gue mandi jawara. Bang, bang, tolongin gua bang. Semurat bang kamu bang. Bang, tolongin gua bang. Lah kan MC sono. Lu ngapain di sini? Ntar lu gue lihat sinyalnya H plus. Wajar, wajar. Lagi hujan. Lain kagak. Ada. Apa? Kecik ini ke gondang dia, aku begini karena dia. Ini jawaranya ngaplu, ntar lu. Wajar dia kalah. Ini jawara sebenarnya nggak seutuhnya jawara. Baju, peci, pangsi, cakep. Sendalnya polkadot. Jawara apa sih lu? Udah bang. Lah masuk nih. Entar dulu, ada abangnya, ada abangnya. Nah, oh, Gua juga ada nih bapaknya nih. oh. Gua kenalin di Polres nih dia paling rajin ibadahnya bang. Mantap bang. Iya. Ini dia kalau sholat Jumat dari Kamis sudah datang. Rajinan itu bang namanya. Dari Kamis sudah datang. Pasar Jumatnya ketiduran sampai hari Sabtu. Ya sholat Jumat gua. Bang lu emang siapa bang berani-berani masuk kampung ayo bang. Emang gua kenal gua siapa bang? Kenal gua. Kenalin bang. Roma Irama. Roma Irama. Bang nama lu asli siapa sih bang? Kalau lu pengen kenal gua yang asli bang. Iya bang. Tak dulu bang. Gua pengen lihat permainan. Oh lu jadi mau lihat punya gua permainan? Iya bang. Dilihat sih bang bang. Nah, di saya bang. Wah, curang bang lu. Tanah. Bang tadi dia pesan sama gua, sebenarnya segan banget dia mau berantem. Iya, dia ngasih pantun begini bang. Bang Poris gagah baru kalinya hitam banyak ikan mujair ngap-ngapan. Bang dia mah sebenarnya kagak mau bang disuruh maju buat berantem. Kalau kagak ada yang mau nyawer pakai duit gocapan. Ada bang. Lu ada pantun lain nggak? Ada pekon nih. Orang pantun. Bang, si Joko Bodo lawan Kong Samad. Hei, waktu banjir kecebur di kali. Sama dulu bang. Iya udah lanjutin. Bang, si Joko Bodo lawan Kong Samad. Iya. Bodo amat. Gua kata panjang. Pendek bang. Bang, jalan-jalan ke pasar Minggu. Iya, Macet. gua juga tahu. Bodoh. Bang, lu punya permainan bang. Apa? Coba satu kamar itu di Yoyo. lamun ente pulang satu tangan ke aslinya Si Tangdut. kayak agak deh pas beres iya. Dendam, dendam. Bapak gua makan begitu. Bacot. Lu ngapain situ? Lipat. Lu tadi gimana coba? Terus? Bodoh amat. Lu nggak mau bayar lu. Bangun, udah bangun. Asam urat ke kamu sih. Bang, kenalin aja Mas Roji betapanya aja di atas papan bang. Bang, ilmu air udah paling canggih. Lantaran banyak bang. Lantaran sakti bang. Goloknya kebalik bang. Buset. Lu bang. Bang, ngomong-ngomong siapa bang? Lu bang kenal aja bang. Kakak. Bang kenalin aja mas lu tetangganya aja dan ngomong. Bang lu kalau ngomong mas tetangga kamu tapi pulang gua bakal nganter pulang dulu. Saya ngeri juga mainnya ke kuburan bang. Ntar gue yang ngajiin, gue yang ngajiin, gue yang ngajiin. Ya. Bang masuk ngaji kubur. Bang, pusing bang. Pusing apa? Saya lagi pusing. Pusingin apa? Bang, Aji Tulen dari Cilincing pakai baju nonton kancing. Bang, nyahari saya lagi pusing. Apa, Bang? Lantaran mikirin emak yang bisa bunting. Emang apa malu? Emak gua banci. Buset. Walah. Neraka lu durhaka. Weh, sini gue bilangin. Masuk neraka jalur Di VIP. belakang gua kan tetangga lu semua. Kalau tahu malu banci gimana? Lu taunya dari mana malu banci? Malu kancing berdiri. Ewer. Oh, ambak-ambakan. Bang, gua punya pantun buat dia, Bang. Apa bang? Bang, gulali, gula jauh, di tek tek air penyet. Bang, gua beli mau ketawa, liat muka lu kayak ketek mulu. Balas mana? Balas. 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 Gua lupa. Kan gua ajarin. Bang pergi ke tanah, bang beli sekutang, beli sisa ceban, beli donat. Bang mau sosok ganteng, muka lu udah kayak perban sunat. Korban sunat kasih pantun. Gua juga lupa, Bang. Aduh. Biar kagak sombong. Bang, pak, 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 ding, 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 gua tepak, ntar lu jatuh gelinding. Gua lupa yang ini. Iya. Dan yang mahal lu mana, Bang? Lah nyari prasmanan, woi. Buset. Daging. Bentar, berantem dulu. Bang, usah dibikin lama, Bang. Pok ame-ame belalang kupu-kupu ditepok biar rame jawara kita mau diadu. Bang, dari mana datangnya kita kalau bukan dari mana turun kaki? Cakep, Bang. Bang, jangan banyak kata, jangan banyak cerita. Kita buktiin siapa yang bakal mati kalau Lah, iya bang. Bang, kan bawa sambal terong, abang sambal air borong. Bang. Awas pengantin, awas. Ngapain? Bukan teman gua, bukan teman gua, bukan teman gua. Lu ngapain? Lu tukeran. Lu teman sono. Oh, di sana di musim dulu bang. Pindah lah, gua pindah. Bang, tadi lu bang, gua butuh water bang. Lu butuh water apa? Water big. Watermelon. Watermelon. Nah, di belakang disiapin. Oh, ayo. Water boom. Berenang sono lu sampai nganyut. Bang, kok kelodok harus sopan juga kalau ke Belanda bang. Bang, ini namanya golok kayak gitu mempan. Ayo mempan yang terjadi bang. Buset. Jadi lu mau jadi, Bang? Ya, bang, dulu gini. No, belakang, janda di belakang ada Poirot dibawain dari Poris. Itu mah tukang masak. Ya, janda juga, Bang. Beda itu mah. Ada aja. Semua tetangganya disebut. Iya. Udah. Kasihan bang, kasihan. Belum bayar SPP. Nah. Apa? Iya. Goblek. Ntar lu buat kalender Masehi. Ya Allah, itu sebenarnya apa ini? Online. Woi jangan gitu, orang lagi main di Go Live. Ya udah bang, udah jawara apa udah nggak ada lagi bang. Waduh, ntar dulu tapi bangnya. Mohon maaf belum bisa masuk dulu. Emang apa bang? Ntar dulu bang, makan cermai jangan dihabisin, makan nasi sama mertua. Bang syarat pertama udah dipenuhin tapi masih ada bang syarat yang kedua. Jadi ada syarat yang kedua bang. Iya bang. Sebutin bang apa syaratnya bang? Bang tukang skuter jalannya malam jalannya muter ke Paku Haji. Bang saya pengen Bang Daus beserta rombongan kagak cuma bisa berantem, tapi saya pengen dengar Bang Daus juga bisa mengaji. Bang dobokatan jadinya uli-ulinya kudu dipapain. Iya. Bang bertahun-tahun anak kampung. Ayo belajar mengaji lagu yang abang minta, ayo bawain. Saya minta bawain si dulu bang. Ya lilil ya lilil ya lil ya lilil ya lil ya lilil ya lil. Assalamualaikum ya Kiram. Inna jami'an bihurmati wal arus faqbalu bitarhibi was sururi rahimakumullah. Ya lilil ya lilil ya lil ya lil ya lil ya lil ya lil. Bang, gimana bang? Masya Allah bang, adem mati aja bang. Ngedengar suaranya udah kayak atlet layangan. Emang apa atlet layangan? Anteng banget gitu didengarnya. Kemana-mana cukup bang udah bang. Soal berantem abang jagonya, soal ngaji luar biasa. Satu pantun terakhir bang, mangga bukan sembarang mangga, mangga satu tolong petikin. Bang, bangga bukan sembarang mangga. Mantu yang begini yang juragan ayah harap-harapin. Buat Bang Daus beserta rombongan ayo ucapin ahlan wa sahlan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Qala.